Alor, kote bann artis, mizisien, konpoziter, kreater an zeneral, nou finn rankont, mwa e Veda, nou finn rankont yer Bruno Raya e trwa lezot reprezantan du Front commun des artistes locaux. E le MMM pou partisip dan zot lamars pasifik de vandredi prosin, an sign de solidarite total avek bann artis, mizisien, performers, kreater an zeneral. Li pa etonan parski depi dezane, depi dezane, le MMM donn so koudmin o Parlman e ayer, me sirtou o Parlman, kont pirataz, me osi pou ki ena enn bon lalwa ki fer zistis a bann artis, mizisien, kreater an zeneral, ki protez zot bien, protez zot drwa e fer zot zistis. E la, mo ti a swet rapel zot ki an 2014, ti vot, le Parlman ti vot enn nouvo Copyrights Act. Mo gagn so dat enn ti kou. Lafin mars, lafin mars 2014, le 25 mars. Donk, le Parlman ti vot enn nouvo Copyrights Act, me anfet, ti enn rekil terib. Olie progrese, ti enn rekil terib, parski sou lalwa presedan, ti ena set reprezantan eli, ti ena eleksion, ti ena set reprezantan eli de bann artis, mizisien, et cetera, lor board de la MASA. Sa lepok la, se la Mauritius Society of Authors, la MASA, ki ti reprezant bann artis, mizisien, et cetera. E sou lalwa avan, ti ena set eli. Finalman, ler Chuny sete sirkil so nouvo text de lwa, nepli ena personn eli. Eliminn tou bann reprezantan eli. Disparet. Ranplase par bann nome par le minis, li nom kisannla li anvi, teknisien, sesi, sela. Nou ti fouy enn bez, ti ena protestasion de tou dimoun, ikonpri de bann artis, bann mizisien. E apre protestasion, inn vinn lor trwa, trwa eli. Ti ena set, sa kou la vinn lor trwa. Apre ki ti ena zero eli sur le board de la MASA. Eleksion pou sa trwa la, ki ti totalman insifizan, ki ti enn rekil, me eleksion pou sa trwa la, ti'nn programe pou ziyet 2015, sou le prezan gouvernman. Me finn anile a la dernier minit akoz bann lakinn dan lalwa. Nouvo lalwa, lalwa fer enn an avan. Akoz ena bann lakinn, pa kapav organiz eleksion, eleksion cancel. Seki vedir ki ziska prezan, pena okenn reprezantan eli de bann artis, mizisien, et cetera, lor board de la Rights Management Society, ki ranplas MASA. Rights Management Society, RMS, RMS ki ranplas donk MASA, me ziska zordi pena okenn reprezantan eli de bann artis, mizisien, et cetera. Bien sir, bien sir. Zot inn zanti, zot inn ekrir, Bruno Raya inn ekrir enn let o nom de Front commun des artistes locaux pou demann la partisipasion du MMM e an partikilie du leader de lopozision. Wi. lapolis anti-pirataz. Me ti bizin mem. Bizin bann striktir. Ena polis de lanvironnman, ena polis de ze, pirataz, polis di tourism, polis de pirataz ki pe kokin manze, bouse manze malere. E ongoing depi dezane. Evidaman ki bizin ena bann striktir lapolis, kouma mo dir la. Bizin enn polis anti-pirataz, enn inite de lapolis, enn seksion train anti-pirataz. Me zisteman, ena enn polis, Enn minit. Wi. Zisteman, ena enn polis de pirataz, me apre ki pran desizion pou tir Hector Tiot, ki ti responsab laba, la ki, Nou pa ale personaliz lesoz. Nou pa kapav, sa lapolis, get ki'nn arive ek sa kouloun de, kouma apel, Djangui? La, mo krwar inn koup so lalang. Parski li al lakour. Inn aret koze, li al lakour. Il fodre pa personaliz lesoz, e sa pe fer boukou ditor nou lapolis, sa. Donk, fodre pa personaliz lesoz. Fodre ena enn striktir permanan, onet ziska bout de zong, e antrene. Permanan, onet ziska bout de zong, antrene, parski tantasion for sa, hein. Pran enn ti lamone ek tel magazin ki vann CD pirate, prodwi pirate, oubien enn ti kas isi, hein. Bizin enn lekip permanan, onet ziska bout de zong e antrene. Ena bann lorganizasion internasional, sa mem zot travay sa. Donn koudme, antrenn dimoun pou konbat le pirataz. Si lapolis fer, excusez-moi, monsieur Béranger, si lapolis fer seki ou dir, enn ta magazin pou ferme dan Moris, parski trwa kar bann dimoun aste bann CD pirat, mem ki o nivo lamizik, ki o nivo fim. Donk, ena bann ti biznes osi pou ferme la, donk. Mo pa pe koz fim, mo pa pe fer akter, mo pa pe koz fim. La, mo pe koz mizik lokal. Bien spesifik. Mizik lokal. Bann mizik, et cetera. Ena lezot problem. Mo pa pe dir lezot problem pa inportan, me la nou pe koz zis, mo pe koz sa issue. Nou le pran par dan enn manifestasion ki dir non a pirataz, non a violans polisier, zistis pou bann artis. Eski etonan, se enn grann fier, sa, dizon, ou pe kopie enn program informatik, kouma to pe demande. Deswit, lapolis ramase sa, hein? Se pa mil fwa, nou bann mo koumsa, ou pe pran Microsoft, sa, pe ramase deswit sa. E ki pe pa ramas parti, se pa. Non, la, mwa, mo pe redir, Jean-Marc, hein, pa, mwa, mo swete ki, e mo sir, parski mo trouv le serye de bann reprezantan Front Commun des Artistes Locaux, sa kat reprezantan la, e mo sir ki zot bann kamarad osi serye ki zot. Fode enn ongoing effort la, fode pa enn lamars, apre sakenn al get so zafer, fode, e mo pou lev li dan parlman, nou bizin sustain, enn sustain effort. San politizasion, mo redir, hein. Fode pa personn esey politiz sa konba.